solo damen domi na izuzhnien, ba telespectadores GM TV no Rádio Nacional FM 101.1 MHz. Liliu, da lidetan, imica tua esferixira, bebe uma carica, labele ba missa, labele participa em missa ativamente, e me demores, da uma condição saúde nien. Vamos bem, missa na bema calo viagem, missa na bema com hospital, e missa bema rei liur. Hamuto falo rohau, amo venâncio da Costa Pereira e a programa Raburas Vida Espiritual, ba episódio 522. E tem o tema ba Lorin da Ohinian e da que reflete é muito servir com humildade, ou servir com humildade. Evangelho Fonte Russi é São Mateus, Hagtuir Hanestané, mas vai e trabalha muito para o Evangelho São João Nian. Dia Hanestané. E a tempo neba, Jesus até tem, vai ema lubumbot ida, na obania escolante sira nuné. Ema fariseu, no escriba sira, tur ona e a Moisés nefantin. E me buca halutuir, boat nebe sira hateten, mai be ketatuir sira ni hahalo. Tan sira hateten, mai be lahalo. Sira kesi naha halotodan, hoditau ba ema ni kabas, mai be sira rasti, la bok nahane, ho sira limanfuan. Sira halo boat hotu, atu ema hare sira. Sira buca deit fatin bot, atu turi ha mesa, buca deit fatin bot, no dia ke sinagoga. Bucadet ema hotu atu haxolog sira e a fatin hotu. Hakarak ema halia sira mestre. Mas be imi, ketahusik ema halia imi mestre. Tan imi ne mestre ida deit. Imi hotu mesak manualin. E harai, ketahusik ema bolu imi aman. Tan imi aman ida deit, aman lalehan. Ketahusik ema bolu imi doutor. Tan imi ne doutor ida deit, mak mesias. Imi neve mak bot liu, sei sai atan. Ema nebe fotian, sei hatung nia. Ema nebe haraik an, nia, sei hetan hahi. Mawalin dobin sira hutu. Lia maksoin. Maluk sira. Ia domingo da ohin, domingo 5 de novembro 2023, domingo ba dala tonulu resin ida, Jesus colia bastante forte maita. Liliu, Jesus nia atenção, cara, Jesus nia orientação, e fome e ter nebe, mas ia canar, ia responsabilidade, as, ia sociedade ida, ia nação ida, ia governo ida. Jesus foi no informe ita, que ita, ita ni moris ne a tu servi, e servi ho humildade, servi ho respeito, servi ho responsabilidade. E a mundo ida o hinloron, bloqueadores baraclos, e me gosta bloca malo, tum sai, tamba posição, tamba naran, tamba fama, tamba osan, Jesus foi no informe ita. A tu ita nem moris nebe, mas ita halau, ho responsabilidade nebe, tanto nação, tanto igreja, tanto povo, tanto sociedade, tanto governo fome ita, a tu ita servi. E servi tem que ho humildade, né? Se ita servi, ho ita nem tendência, a tu goza vanglória mundo nenian, a tu sai soberba, a tu buca riqueza ba ita nem ande, então ita tem que halu ita uma conversão, ita tem que halu ita uma examinação de consciência. Maluk do ben sira. E da fun celebra loron santo sirania he dia 1, loron matibien sirania he dia 2. E fu anu infur falma ita kata moris ne, lau liu deit. E tamba ita lau liu deit, ita buka ato lau sai bloqueadores, lau sai impende malo, mai ato hamutu sai facilitadores da graça, ato sai instrumento da paz, ato sai canal do amor, ato sai portador da salvação ba malo. Laos ita halo de mori sira na bem, ba dia ki tani an ni ande. Buka riku soin ba itani an, buka fama ba itani an, buka osan ba itani an, buka posição ba itani an. Posição ne bem ita iha a tu servi. Osan ne bem ita iha a tu desenvolve mori sira ni an, no ema selo ni an. O in Jesus di hanes ne, ema ne be foti an, sei hatu ni an, ema ne be haraik an, sei hahi ni an. Então, ita husu graça. A tu itani moris, hanes an sese de, hanes an líder tanto dentro da igreja, e a governo, e a estado, e a suco, e a bairro, e a escola, e a digi, e a diretores, nessa digi, e a repartição ruma, e ministério ruma, e também a focus, mas ainda nem a tita servir malo. La bela bloca malo, la bela deleite que cancela a tita ninara ansira na bebida foba malo, tu ir canar na bebida tu retan. Timor, na conu hela ho, botido volunaram van glória, né? E também concentração da lavara,
buka van glory glory na bemak mamu ita sai ema na bemak superba concentra botu tutu betania ita ni grupo di ne famiglia povo ne sekia kelane povo ne siteru selane povo ne sibei kelane o insa ita desenvolve ita ni rai desenvolve ita ni povo ni amores desenvolve ita ni nação atu sai tebes nação de na bemak da lavare ita kala reconhece rosas continente asiática nian atu me timur hatene hanorin ema mundo no ema asiático ne o insa mak moris ne san ema hanesita ne líder ida di han katak ita hakara sai povo ira raída, mas isso raída é sagrado, né? A tua terra é a nora e Marcelo. O insa morre sem essa ema. Morre sem essa ema. O insa mas morre sem essa ema. E tem a rua, o sítio nem a doutrina a nora e maíta. A terra é a domi mal, a terra é por duas mal, a terra é lori malu badia. Morre né? Bada, morre né? La olhudet. Malu que dobe encira. Mas vai ita rua su graça. A tu ita rua todo morre sua mentalidade ida ver servir humildade, né? La o servir buka oin, la o servir buka naran, la o servir buka fama, la o servir buka rico. Hadok an husi van gloria. Buka tu harahun te soberba. Buka tu usa riqueza sira, ho di servir malo, no lori malo ba na imaroma. Hadu zeju ba imi hot mawalendo ben sira. Katak, keta husik ema bolita doutor, keta husik ema bolita mestre, keta husik ema bolita aman. Ita mesek mau alende. Se ita doutor kari, doutor na bema qualidade. Se ita aman kari, aman na bema katene hadome. Se ita mestre kari, mestre na bema katene transmiti valores educação nien. Basir na bema ita hanoring, né? At hotu hotu, heta naroman moris nien. At hotu hotu, heta salvação, pe Cristo rasi glorima ita. Desejo baimi um bom domingo, domingo de salvação. Seja louvado Nosso Senhor Jesus Cristo.